Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата тепӗр нумай хваттерлӗ ҫурт туса пӗтернӗ. Пая кӗрсе хваттер туянакансем ҫак куна темиҫе ҫул кӗтнӗ. Ку ҫурт никӗсне 5 ҫул каяллах янӑ. 12 хутра 96 хваттер вырнаҫнӑ. Пая кӗрсе пурӑнмалли кӗтес туянакансем ун чухне юсав вӑраха тӑсӑласса шутлама та пултарайман. Ҫурт хӑпартакан пӗрлешӗвӗн укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем сиксе тухсан кунта строительсем ӗҫлеме чарӑнаҫҫӗ. Улталаннӑ хваттер хуҫисен ыйтӑвӗ прокуратура, республикӑри строительство министерстви тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула ертӳлӗхӗ хута кӗрсен уҫӑмланать. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче кунта каллех юсав пуҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра Кӑнтӑр урамӗнчи 7-мӗш А ҫурта кадастр шутне кӗртсен хваттер хуҫисене уҫӑсем параҫҫӗ.